Gobierno a bisa di ta lamenta masha e sucedido aki, specialmente pasobra ta di dos caso pa e aña aki den cual hobennan ta yega dal otro un moketa mortal. E ta un tendencia cu mester atende cu urgencia pasobra ta mustra dificil pa preveni tipo di actitudnan asina den publico. E Minister di Husticia a sigura cu Polis y Ministerio Publico ta traha duro riba e caso aki, Skuchando testigunan, mirando evidensianan i atendiendo ku e sospechoso ku ta enkarselá pendiente mas investigashon. Te awor ta akusando e di maltrato severo ku konsekuensia fatal, di kual tin un kastigu máksimo di nuebe aña di prizon p'e. Mi ta lamenta profundamente cu bo ta mira un tendencia no solamente na pais Aruba pero mundialmente caminda cu personanan no ta rigi pa usa violencia contra di otro. Si bo tene cuenta Speed cu nos a algun siman pasa cambia na ultimo momento y naci cambio di nos codigo penal y aumenta e castigo di maltrato simpel pa manda un señal na tur hende cu nos no ta tolera maltrato di hende nos pais. Mi awor aki nan pa pa bo dis dal un hende kaba. Den kaso ki nan ku hopi menos konsekuensia negativo ku den kaso aki, bo ta wòrdu detení, bo por wòrdu poni den verzekering. Ke men tene kuenta, esei ta un kos ku nos a bisa na e pueblo, tene kuenta ku nos no ta tolerá e tipo di aktividatnan aki den komunidat. Pero lamentablemente bo ta mira tòg un tendensia kaminda ku, i mi ta sigur bo tambe por a mir'el, kaminda ku asta na e momento ki tin hende ku el a bira manera un kos ku ta in, ku bo ta dal un hende ku ta un kara riba kaya ku bo no konosé mes ku nan ta pasa dal bo. I mi ta kere kosnan aki ta kosnan ku ya ami no ta komprondé pasobra ku berdaderamente nos a wòrdu eduká diferente, nos ta proba di eduká nos yunan na un forma diferente. Mi no ta komprondé kon ser humanonan por yega asina leu ku nan ta dispuesto pa nan usa e tipo di agreshon aki kontra di otro hende. E mandatario a sigurá ku polisnan ta den proseso for di algun tempu kaba pa papia ku e klupnan ku ta usa sistema asina di siguridat pa duna nan guia, kurso i demostrashon kon ta atendé ku kliente i manehá situashonnan di preshon. Hopi bes e personal di siguridat mester por ta hende ku hopi pasenshi mes pa atendé spesialmente ku klientenan kansá, burachi i tin biaha asta un poko fastioso. Agresividat hamas ta yuda den nada, sigur no pa atraé kliente pa sigui bishitá e establesimentu despues. Na final Minister Dowers a lamentá ku e video di siguridat a subi internet. E ta teme ku esei por duna nos isla un mal nòmber internashonalmente.